Muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta fantástica afirmación positiva compartida por Connie Méndez. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Repítela después de mí. Con amor, entusiasmo, energía, tú puedes hacerlo. Vamos allá. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo
y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente.
Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad
que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Dejo ir toda negatividad que hay en mi cuerpo y en mi mente. Que todos tus días estén llenos de mucho amor, magia y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, además de dejar tu bello y hermoso comentario. Que tengas un feliz y bendecido día. Amor, luz y paz. Gracias.